Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго: «من رأى من يسيء صلاته فلم ينهه فهو شريكه في وزرها», – илан абун. Щив чи вугонаниги, жинда вихьанани, как инжит гьабулев, как хвезе гьабулев чиха, как балайилаги абун, فلم ينهه, гъосул нахъ чӀвачӀонанила, فهو شريكه, гъосул гӀахьалчи вугила, في وزرها, гъо мунагьалъулъ. Гьадинаб хӀинкъи буго, как хвезабулев чи вихьанани, дов витӀизавичӀонаниха. Какде вачӀарав чиясул хӀакъ буго, доб как инжит гьабулев чи вихьанани, досде абизеха доб инжит гьабугейин как. Амма досде доб цӀакъ аккуратно берцин абизе тӀадаб буго гьасда. Дуца пуланаб гъалатӀги гьабула буго, цинги пуланаб къагӀидалда как битӀизе гьабилан.